The big set piece, Manutina. Again. To Brighton, Brighton's got time to try and win it for Samoa. And Stephen Brighton is a history maker! Faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ae alo mai o le tatou polokalame o le itula ua taaloga lagolagoina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Le tatou polokalame i le afiafi nei o le a faapena ona e maimoa mai ai nisi o iuga taaloga sa faatautaia i le la vaiaso ua tuanai atu, le gata foi lea o polokalame o lo o taulamua ai asosi o taaloga o le atunuu. Le tatou polokalame le itula ua taaloga. O lo o talimalo Samoa i se taamilosaga soka ua taua le Oceania Qualifier Road to 2026. O lenei taamilosaga e fa atunuu o lo o faapena ona auai mai ai, e i ai Amerika Samoa, le Atu Kuki, Tonga ma Samoa. O lenei taamilosaga e saili mai ai se au se tasi e faapena ona ofi atu i le taamilosaga faitaulia e saili ai se avanoa au o lo o i totonu o le itulagi lenei o le Oceania i le ipu o le lalolagi o le soka i le tausaga e 2026. Mai lenei avanoa i le ipu o le lalolagi ua na o le tasi le au mautū e maua le avanoa i le nofoa o le Oceania i le ipu o le lalolagi, pei ona faalauiloa mai e le soka o le lalolagi. I le faaiuga la o le vaiaso na tea nei na amatalia ai lenei taamilosaga. I le feiloaiga o le polokalame o le itula ua taaloga ma le susuga i le kapiteni i le tulaga ua i ai a latou tapenaga mo lenei taamilosaga lenei o lo o talimalo ai Samoa, ae le gata i lea o le tapuaiga o le atunuu. Na ia taua foi le tulaga maualuga ua i ai tama fanau o lo o i totonu o Samoa. Taimi nei ua masalo ua ova ma le 3 masina talu ona tapena le stock atu le gata i le faatoa le leva ona finalize. Masalo ua ova ma le 3 masina talu ona e i ai le tatou training squad lea sa faapea ona faataunuuina i inei i Samoa. So o le taimi nei i le molimau atu a au nei o lo o faapea ona avea ma taitai o le au, ua ova ma le 200% le tapenaga a le au. Ma ua sauni foi le au mo le taaloga taaloga muamua o le aso a taeao. O le tala fiafia ia ia ua au ia le nofo nei i Samoa se e toa 11 tatou local player le taimi nei. Toa 9 e malaga mai fafo. O le toa 9 le malaga mai fafo o nisi foi o sui sa faapea ona uso foi faapea sa taalo mo le under 19 tamisaga lea sa faatoa maea atu nei lea sa host ai foi tatou. Le gata foi lea o le malaga lea sa matou tamisaga Nation Cup sa matou i Fiti. So e le ni tamaiti fou tamaiti lea i le taimi nei. Nisi lava sa faapea ona ofo mai le tautua e tautua si o tatou atunuu i nisi o taamilosaga sa i luma atu. Ae pau le agaga fiafia lea i ai ona ua mafai ona ausia e nisi o alo ma tamafanau o lo o nonofo ma aumai i Samoa nei. Pei o matou e 11 matou le ia ma le agaga fiafia ia o le taitai se tasi o lo o nonofo i le tatou atunuu le au o si o tatou atunuu. O le Aso Faraile na tea nei na faatautai ai le taaloga muamua a le au a le atunuu ma le au a Amerika Samoa. O le iuga o lenei taaloga na manumalo ai Samoa iā Amerika Samoa i ai e 2 i le leai a Amerika Samoa. O le susuga i le kapiteni o le tatou au na avea ma tama taalo mataina toe tausaafia lona taalo i le tatou taaloga ma Amerika Samoa. O lenei la ua saofaga atu le tatou au i le sailiga siamupini o lenei taamilosaga e saili ai se tatou avanoa e saofaga atu ai i le taaloga faitaulia e saili ai se au e ofi atu i le ipu o le lalolagi i le tausaga e 2026. O le taimi lenei o lo o i Fiti le tatou au soka e tamaitai lalo 16 tausaga le matutua i se taamilosaga e saili ai se avanoa i le ipu o le lalolagi o le soka mo le vaega tamaitai lalo 17 tausaga le matutua e fai ai i Morocco. E valu atunuu o lo o i totonu o lenei taamilosaga, e i ai Fiti, Tonga, le Atu Kuki, Niu Sila, Niu Kaletonia, Tahiti, Solomona ma Samoa. Ma e lua la vaega o lo o vaevaeina ai atunuu nei e valu. I le vaega A o lo o i ai Samoa, Tonga, Fiti, le Atu Kuki. Ma le vaega B e i ai Niu Sila, Solomona, Tahiti ma Niu Kaletonia. O le aso ananafi o le uluai taaloga a le tatou au ma le au a le Atu Kuki, lea na vaai ai le malosi tele ai o le tatou au ma tulai mai ai ai i le afa muamua o le taaloga Samoa e 6 le Atu Kuki e le i tau ai. I le maea ai o le taaloga, na suia ai ai o le taaloga ma faatoilaloina ai e le tatou au le au a le Atu Kuki i ai e 10 i le leai. O le Aso Faraile o le vaiaso na tea nei na faalauiloa ai le lisi o tama taaalo o le taaloga o le lakapi pa'i. O lenei lisi ua faalauiloaina o i latou ua faapena ona saofaga i toleniga e saili ai se au o le atunuu i le vaega o alii malaga atu ai i le taamilosaga e fai ai Ausetalia i le masina o Novema. Ma o i latou nei sa mafai ona filifilia e le faiaoga ulu ma le pulega o le lakapi pa'i a le atunuu i ai i taaloga faataitai i le malae o le Iunivesite Aoao o Samoa i le Aso Toonai, aua toleniga amata e saili ai se aulelei o le atunuu. Adrian Herbert Roma mai le au a le Scopa, Amone Semisi mai le No Idea, Angelo Asiata mai le Meitaki, Aaron Rogers mai le Marist, Danny Kruger mai le Marist, Dennis Maresa mai le Meitaki, Dominic Papu Afamasaga mai le Meitaki, Douglas Mitchell mai le Marist, Enetosi Foaese mai le Stay Aloof, Felix Morley mai le Canterbury Bulldogs, Frank Misi mai le Marist, George Komiti mai le Connections, Henry Boniu mai le Marist, Iosefo Penitito mai le Aana Jets, Johnny Perez mai le Stay Aloof, Laumata Melesala mai le Blade Runner, Leonidas Ieremia mai le Meitaki, Les Misipati Papali'i mai le Sapapali'i Rugby, Michael Ramson mai le Brothers Ausetalia, Montini Aki mai le Marist, Thaniel Sialaoa mai le Cruisers, Paulo Aukuso mai le Meitaki, Pola Gaopoa mai le Connections, Pose Sione mai le Unknown, Ralph Viane mai le Stay Aloof, Raymond Schuster mai le Meitaki, Ron Cully Aki mai le Marist, Sama Tavete mai le Marist, Sani Lemaua mai Waikato, Sola To'omata mai le Meitaki, Sosene Siaosi mai le Connections, Tafia mai le Maximum 6, Tapelu Tunufa'i mai le Meitaki, Torres Taulapapa mai le Connections, Tuiala a Sam mai le Scopa and Glee, Uelese Eteuati mai le Connections, Unaena Lameko mai le Meitaki, Victor Vaai mai le Marist, Vitaliano Lui mai le Marist, Wati O'Brien mai le Brothers i Ausetalia, Wayne Fau mai le Marist, Fantasia ai ma Wesley Saena mai le Stay Aloof. Na maua le avanoa le tatou polokalame o le itulau o taaloga e auai atu i taaloga sa mafai ona faatinoina i le malae o le Iunivesite o Samoa i le Aso Toonai ma molimauina ai lenei faamoemoe amata o toleniga a le tatou au lakapi pa'i. Sa maua ai foi ma le feiloaiga a le tatou polokalame ma le susuga i le faiaoga ulu i le lakapi pa'i o le atunuu i le Aso Toonai lava lea, manaia saunoa ai i le faamoemoe o lo o loma nei ma tapenaga. Masalo le tapenaga lea o lo o i ai i le taimi lenei, ia, ona o le utiuti o le taimi e le gata i lea, ia, o le taumafaiga foi ina ia mafai ona ioe mai ia le tatou sositele i le faamoemoe lea sa tapenapena aua le faaiuga o lenei tausaga. Ia, ona silafia e le i mafai ona malaga ia le au a tama e tusa ai foi ma le taamilosaga o le Ipu o le Lalolagi lea na fai i Egelani i le taaloga lakapi pa'i. Ia, o le faafitauli masani lava, o le le lava o le faasoa ma le utiuti foi o le Tala o le Tupe. E le i mafai ona gafatia e alo ma fanau foi, ae le gata i lena o le asosi. Ia, lea na maua ai foi le faaiuga, e le gata i lea o le soalaupulega sa fai, ia, na faasee-tuagalu ia le au a tama. Ia, o le manumanuga lava ona o le tele o le taleni, e le gata i lena o alo ma fanau sa mafai ona ausia ia se tasi foi o matatia i taaloga a le Pasefika lea na tapena ai foi i le tausaga lea na tea, ia lea na faamanuiaina. Ia na laina foi le iuga o lena faamoemoe sa tapena i ai. Ia e pei o le auga lava lena ma le faamoemoe na mafua ai ona taumafai e tapena se faamoemoe faapea i le tausaga lenei. Faaaoga ai alo ma fanau ia e le i mafai ona latou auai i le taamilosaga lea sa faatino i le Ipu o le Lalolagi, taaloga o le lakapi pa'i i Egelani. Ia, lea na tapena mai loa le pulega ina ia mafai ona auai i le malaga taamilo lea se tasi o faamoemoe o lo o fai i Brisbane, Australia. Ia, o le taamilosaga lea o le taamilosaga o lo o faatinoina e le Queensland State Cup. Ia, o le tasi lea o taamilosaga mapuepue ma fai si maualuga tele o le faatinoga o le lakapi pa'i o lo o i ai, o lo o faatinoina i totonu o Queensland. Ia, lea na fai ia le soalaupulega foi a le Pulega ina ia mafai ona auai ai le au a tama. Ia, o le tulaga ia latou i le filiga o alo ma fanau e le gata i lena process o le recruitment ma le selection o le tatou squad. Ia, ona o le tuai o le taimi e le gata i lea, we actually falling behind schedule i le tele o vaega ia sa fuafua i ai. O le faamoemoe lea ua fai i le aso, ia sa tatau ona faatino i le masina lea na tea. Ae peitai ane, ona o lea sa tele le tuatuagia foi o le le gata i tatou asosi, a o le tapenaga foi ina ia mafai ona faamautu vaega. Ia lea na faatoa maua mai loa le tali mautu mai le tatou asosi, ia ae le gata i lena le taamilosaga, ia lea la ua amata ona faatino ia galuega o le filiga o alo ma fanau. Sa tatala lava ia tusi talosaga sa amata i le aso Gafua. Ia lea sa tapunia le afiafi o le Aso Lulu. Ia, e tusa ma le 40+ alo ma fanau na tatala lava i inei, ae le gata i lena o atunuu e mamao. E 40+ ia alo ma fanau sa mafai ona tusi talosaga mai e mafai ona o mai e trials i le aso. Ia, unfortunately there's five, there's actually six o kako applicants o kako expression of interest ia ngai ia o alo ma fanau ia o lo o alaala ma papaaao i Australia. E le o mafai ona auai mai i le aso. Ia, 30+ la tamaiti ia o lo o i le aso, ia o lo o fai ai le filifiliga a le tatou pulega. Ia, pe a ma le 17+ ia avanoa ia o lo o fuafua le pulega e mafai ona fili mo alo ma fanau i inei lava i Samoa. A o le isi vaega ia o lea o le a fili mai i le si vaega sia na apalai mai atunuu i fafo. Ia o le fairness lava ma le transparent o vaega faapenei o le vaega mua lena na fesiligia pe a fili ni tatou au faapea. Ia pei o vaega na lea na mafua ai loa ona tau omiomi mai totonu o le polokalame i lenei vaiaso. Ia tapunia le Aso Lulu, ia fili ananafi ia au. Ia faafetai foi i le afioga ia le Pule Sili foi o le aoga o le Iunivesite Aoao o Samoa, ia o le faaavanoaina foi o le malae, ae le gata i lea o le taimi na talosaga mai foi o Facebook, ia e mafai ona faatino ai le faamoemoe i le aso. Ia lea la e pau mai ia, o lea ua faagasolo ia le tatou trials i le aso. Ia e pei o tapenaga lena lea o lo o feagai nei ma le tatou au lakapi pai i le vaega tama. E le o mama i le susuga i le faiaoga o le tatou au lakapi pai le taamilosaga lenei o lo o faapena ona tapena i ai i le masina o Novema. O le mamafa o nei tapenaga o lo o ave i le manava o lo o faapena ona tapena i ai. Na ia taua foi o le malaga atu i Ausetalia mo le taamilosaga e lua vaiaso o lo o faapena ona tilotilo i ai le malaga, aua e le gata i le taamilosaga o lo o tapena i ai mo le vaiaso muamua, ae o lo o maua foi le isi a latou valaaulia mai isi kalapu e ofi atu ai aua lava le saili avanoa o tama fanau o le atunuu ua avea lenei taaloga ma lumanai mo i latou. E pei o si vaega taua lena o le tapenaga lenei i le Pasefika, o le lava o le manava, lava o le manava ma lou iloa i le tatou taaloga e le gata i la le taamilosaga lea e tapena ai. Mo le taimi nei ia latou, leaga e le i tele ni a tatou taamilosaga sa faatino. O lona uiga o le va lea o le a tilotilo agai i ai o le vaiaso lenei e agai i le faaiuga o Oketopa ma le amataga foi o Novema. O lea o le a taumafai le Pulega ina ia faaaoga uma aso nei e tapena ia lava le manava. O le manava lava e fai ai le faatinoga o le taleni lea e le gata i le taaloga lea. A le lava lau manava, ia e tele lava nisi o vaega e lape ai, e oso ai foi ma le leaga o le amio ma vaega faapena. Ae o lo o tapena i ai le tatou Pulega ia lava le manava ma tulaga faapena e manaomia mo le tatou taaloga. O le malaga lea o lo o fuafua ia Novema o le taamilosaga lea o le Queensland State Cup ia o lo o faatinoina i le vaitaimi tonu lava lea o Novema. O le faaiuga o Novema o le aso 29, 30 ma le aso 1 o Tesema. Ia e tasi lava le vaiaso lea o lo o i ai le taamilosaga lea, ae lua vaiaso o le malaga ona o lo o i ai le isi taamilosaga i tua atu o le taamilosaga lena. O le naunautaiga ina ia mafai ona faaaoga lelei ia le taimi lea o lo o alu ai le malaga taamilo lea, ina ia i ai se isi laasaga fou ma ave ia le tele o tatou alo ma fanau, e le gata i lea o le taleni o lo o i ai, e tau expose i le taamilosaga lea. E pei ona ou taua i le taimi ua sola, fai si maualuga tele o tulaga o lo o faatino e le atunuu lea, aemaise i le vaega lea o Queensland i le taaloga o le lakapi pai. E lua vaiaso le tilotilo e agai i ai le malaga lea, ae faaaogaina uma lava o aso, ia o le manumanuga lava lena i le Pulega. O tapenaga uma lava i so o se faamoemoe faapenei i tulaga tau masii, e i ai lava ia faafitauli ma luitau e faapena ona feagai pea ma kalapu eseese ma so o se asosi taaloga i nei taimi. E faapena foi i tapenaga o lo o alo i ai le tatou au lakapi pai. O le vaega muamua lava pei ona taua e le susuga i le faiaoga ulu o le tulaga i tau seleni ona o lenei vaitau ua le toe taugofie le soifuaga. Le na malalaina foi ia le tulaga foi o le fesili lena E pei foi lava ona tali ai foi i le taimi o tapena ia tatou taaloga o le Pasefika i Saute, ia o le tupe lava mea uma. E le mafai ona faatinoa se vaega pe afai e utiuti seleni. Ia, o le tele lava o tatou seleni ma o tatou vaega o lo o faatino ai foi le taaloga, o lo o tagi lava i lima. O lo o ausulusulu solo i nai a tatou paaga e le gata i nai pisinisi ia aua ia se fesoasoani. Ia foi lena, ia lea ua maea mai le faamoemoe sia na tagi ai foi i le talosaga i le tausaga lea na tea, ia lea foi o le a toe tagi foi i lenei tausaga atonu e tali mai le Malo, ia ona o lea na faamanuiaina foi le au e tusa ai foi ma le faamoemoe i le Pasefika. Ia, ae atonu o le avanoa lea atonu e maua ai foi se fesoasoani i lau Afioga i le Minisita, e le gata i lena o lea ua i ai le tatou Matagaluega fou o lo o faamalumalu ai ia taaloga. Na tatalo mai foi le susuga ia Kololo le Pou o le faiaoga ulu o le lakapi paʻi i le vaega o alii o le atunuu, o lo o manaomia lava le lagolago o le atunuu aemaise ai foi o le tapuaiga a o i ai i tapenaga ae le gata foi lea o vaega tau i le seleni, aua e pei o le pau lea o vaega o lo o tele na vaivai ai le loto i nisi o taimi ae o lo o ave pea le faamuamua ma le faamalosiau i alo ma fanau o lo o fai le lakapi paʻi ma taaloga mo le lumanai manuia. Na o le vaega mulimuli lava, ia, manaomia pea le lagolago a le tatou atunuu e tusa ai foi ma lea taleni. Ia, se tasi o taleni o lo o natia pea i totonu o le tatou atunuu, ia ae o lo o tele ia a tatou faaiuga, ia tele foi nisi o achievements o lo o mafai ona ausia e le lakapi paʻi. Atonu o se tasi lea o it's one of the pathway mo nisi o alo ma fanau. Atonu e mafai ona faatonutonu ai ia le amio ma nisi o vaega faapena. Ae o lo o natia lava i totonu o le tatou atunuu, ia manaomia pea le lagolago o le tatou atunuu. E le gata i lena, ia o nai paaga ma pisinisi masani, ina ia mafai ona faatino le faamoemoe lea. Ae faafetai tele mo le avanoa. O tausaga uma i le vaitau lenei o le teuila, e tele ona faatino ai le taamilosaga liki voli i lalo o le taitaiga o le asosi volipolo o le atunuu. O le tausaga lenei ua ae ai se tofa i le Peresetene faapea le asosi volipolo o Samoa, o le a faapena ona i ai nai suiga laiti i le faatinoina o le taamilosaga lenei o le liki volipolo o le teuila. I le tausaga lenei, ua faapena ona sii ai le resitalaina mai o au e tauva ai le taamilosaga, ae le gata foi i lea, ua tolu vaega ua vaevaeina ai le taamilosaga, o le vaega mo alii, vaega tamaitai, faapea ai ma le vaega ua taua o le Queens. Na saunoa le susuga i le aao tusitusi o le Asosi Volipolo o Samoa, le susuga i le faafeagaiga ia Tofiga Tusiane i le tatou polokalame o le itulau o taaloga i le taamilosaga o lenei tausaga. Tatou atunuu tapuai, faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, faatalofa atu i Ekalesia uma, Taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega, faatalofa atu i Samoa, Samoa atoa i tapuaiga i matua, ia, i nuu ma afioaga, ia, tapuaiga lena o lea e malu ai le faamoemoe ma matagofie le faamoemoe o le tatou fusi polo. Saunoaina i le faafesili o le faamoemoe lenei o le teuila, ia, o lea e faatauaina e le tatou atunuu le teuila. Pei ona i ai taaloga eseese. Ae o le faamoemoe o le asosi volipolo tatou i Samoa, ia, o le atinaeina lava lea o le tatou taaloga volipolo aua le tapenaina o alo ma fanau e fai ma avefua o le tatou atunuu. Ia, pei ona loma nei le taaloga muamua, le taaloga o le Pasefika, ia, aua alii ma tamaitai, e le gata o totonu i le Maota nei, ia, a o le matafaga foi. Ia, o lena la i ai le faamoemoe o le tatou teuila nei. O le taamilosaga o le teuila, e 13 au a tamaitai i nei tausaga. O isi au mai fafo ua le pau mai o tulaga o avanoa, ia, e tolu au a, e 23 ia au alii. E tolu au alii mai Amerika Samoa, tasi le au tamaitai mai Amerika Samoa, ae tolu au a Queens mai Amerika Samoa. O le taamilosaga nei, o alii, tamaitai, ia ma Queens, faataua ai foi ia lea foi vaega aua le atinaeina o taaloga ma le latou lagolago. E tasi le au mai Niu Sila tamaitai, au a le Ava, ia, o lo o tauva nei i le tatou teuila. O le tausaga ese foi lenei, ua siitia ai le ulu o au. Sa masani lava 300, ia lea ua 500 tausaga tea nei, ia lea ua 1000 tausaga nei. O le faamoemoe ina ia lifi ai foi i luga le naunau ma le finau a tama taalo, ina ia faigofie ai le filiga o se tatou au, ia aua lava ia tauaveina o le fua o Samoa i taaloga o le polo. Pei o le agaga lena lea e i ai. O lea la ua oo mai le aso, ia lea ua sailia ia siampini, semi final mulimuli le la e faatino nei, ia la ua sao atu le au a le laumua Tumua i luga e faatali mai se au e manumalo atu i le au a Fagalii ma Iasa, ia mo le sailiga o siampina i tausaga. A o tamaitai, o le au a Side Out mai Amerika Samoa, ia ma le au a Iasa foi mai le Usoalii i le atu Anoamaa. Ia a o Queens, ia o le au a le Originals mai Amerika Samoa, ia ma le au a le Amazon mai nei i Tumua. Ia o tatou au la na lea ua saofaga atu i luga mo le sailiga o siampina. Ia faafitauli lava lea o taimi ma avanoa o le Maota. Ia ona o lea ua i ai le tatou Matagaluega fou, ia o lo o i ai foi pulega, ia e tele foi taaloga o lo o finauina avanoa. O le faafitauli muamua lena, ia o le avanoa o le tatou Maota, ona e tuu taimi, ia ma tuuaso foi ma le isi foi vaega o taaloga pei o le basketball. O le isi foi foi faafitauli, ia o tulaga tau seleni, ona e pei o le alatupe lea e faaaogaina i le taimi nei, ia o ulu o au, ulu autaitasi e aumai, ia ma nai tupe o le faitotoa, ia pau na o alagatupe ia e fesoasoani, ia aua lava le atiaeina o taaloga ma le faatinoina o prize money, ia ma tulaga faapena. Ia pei o le pito lena o nai faafitauli, ia ma le tulaga i alii ma tama taaalo, o isi ua malaga i atunuu e mamao, o isi ua le maua, ia a o lo o i ai pea le agaga o tele o nuu ma afioaga, e pei o nuu mamao ia o Samatau, ia o le isi nuu mamao i tua i le atu Falealili, ia o i Safatoa Lefaga, ia o ai foi ma au mai Savaii, au mai Savaii, ia na omai foi le au mai Savaii, tasi le au mai Savaii na omai mo le taaloga lenei a alii. Ia pei o tulaga ia o feoaiga, ia o lo o tasi lena nai faafitauli, a o lo o mafaia e nai tagata ona e nai au, ia ona faatupe lea tulaga ma tulituli mai taimi o taaloga. I le saunoaga a le susuga i le au tusitusi o le asosi volipolo, le susuga i le faafeagaiga, na ia taua ai le siitia maualuga ai o le faatinoina o kalapu eseese ma asosi eseese o le atunuu o lenei foi faaga tama. Ua tau fai lelei uma au ma ua faafaigata ai ona iloa pe silafia foi se au o le a faapena ona sola ma le siamupini o lenei liki voli. Ma o lo o tapena foi le asosi e masii nisi o valaaulia mai nisi o taamilosaga i fafo atu o Samoa. Ua e tusa o le taamilosaga lona fa lenei o le tausaga lenei, uma le Open, ia sosoo ai le fua, uma le fua sosoo le National Shield, ia o le lona fa la lea o taamilosaga, toe tasi le taamilosaga lea totoe i le faaiuga o le tausaga, toe le President's Cup. Ae a fua la i le level lea e i ai, ua ala ona tuai taaloga, ua finau uma au. Lona uiga, ua tele le siitia o le atamai ma le tomai e le gata i faiaoga, ia ma kalapu taitasi, ia a o alo ma fanau i le faatinoga o taaloga. E i ai valaaulia mai le taamilosaga a le mosooi Tutuila, lea e fuafua foi e i au e fia o e agai i ai. Ia o lo o i ai foi valaaulia mai Niu Sila a le Ava, ia e i ai foi au e fia o i ai. A o le faamoemoe, o le tatou tausaga fou e tusa o le polokalame o taaloga volleyball a le Pasefika, o taaloga a le Pasefika lea e fai i Palau, ia ma isi taaloga lea i le atunuu e po Tahiti lea e fai ai. O i ina la lea e tau tulituli atu ai avanoa ma le faamoemoe ati o le tele o nei au mo tupulaga. Tupulaga e pe toe maua le toe 5 i le 6 tausaga o tauave, laiti lava, age 18, between age 18 and 25, toatele ia le faaaoga, ua i ai foi ua matutua. Pei o le agaga lena lea e tau atiae ai tupulaga. Faamoemoe la lea i le tausaga fou, ia ina ia i ai se tatou au e fili mo taaloga a le Pasefika. I le taimi nei, ia, o le vaai mamao atu, le taaloga foi ia o le Olympics, Mini Games, Commonwealth Games, ia o taaloga la na lea e tau tapenapena atu i ai, ia i le isi 4 year plan lea a le tatou asosi. E le i mafai ona tino mai le faamoemoe o lenei taamilosaga o le liki voli o le Teuila o lenei tausaga ona o paaga sa mafai ona lagolagoina lenei faamoemoe taua i tausaga uma, a o lenei foi o lo o agalelei mai lava i le tausaga lenei ma ua tino mai ai le taamilosaga ma ua faagasolo nei. Na saunoa faafetai ai le susuga i le faafeagaiga o le aao tusitusi foi lea o le asosi volipolo o le atunuu i le mamalu o le atunuu sa mafai ona molimauina le taamilosaga sa taitai ai le asosi. I le taimi i le taamilosaga o Teuila, ia sa sa ave talosaga, ave talosaga tele faalapotopotoga, sa ave talosaga, e i ai taimi na fesoasoani mai tele faalapotopotoga pei o le Taula, ia fesoasoani mai foi ia le Vailima, fesoasoani mai le SAP, fesoasoani mai ia le LA Pacific, fesoasoani mai isi e tali mai lava, ia mea tau tupe, mea tau ipu, nai fesoasoani mai mo trophies. Ia, a o le taimi lenei, ia, ou te iloa foi ua faigata le tele o kamupani, ia, ona ua tele foi taaloga o lo o talosaga atu, ia, ae e le itiiti lava le agaga faafetai i le lagolago a tatou kamupani, ia, ma le tatou Malo, ia, ma Samoa, ia, i lagolago mai foi i le faatinoga o faatupeina o nei taaloga. Momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita, ia, ma le tatou Matagaluega o Sports and Recreation, ioe, ma le aufaigaluega mo le faaavanoaina pea o lenei Maota, pei ona tatalaina ai le taaloga lea na tatala e le uluai server le Minisita. Ia, Laumatiamanu, ia, Ringo Purcell, faafetai tele mo le avanoa. Ia, ae pau lava lea o le faafitauli o lea e tulai mai pea, o le le mautu o se fale ina ia mafai ona fia atiae ai mai lava i le tupulaga laiti e oo i luga i le aumatutua. Ia, aoga ma mea na, peitai e le lava avanoa o le fale, ae fia maua lava se fale mautu ia mo le atinaeina o le volipolo ia. Pei o le fale lenei sa amata mai le volipolo, ia lea ua share ma le basketball. Ia o tulaga le mautu na ma le mautonu i ai. Lua, ia e talosagaina le tatou Malo, talosagaina foi le e ala atu i le Matagaluega o Sports and Recreation, ia fia maua sina tupe fesoasoani atili ai i le atinaeina o le taaloga volipolo, aemaise fesoasoani ai i le atinae o fanau. Nei vaitau taugata mea uma. Ae a maua sina vaega tupe fesoasoani aua nuu taumamao, aua fanau, polokalame e fia faatino, clinics, mea uma, ia ou te iloa faigofie. E tatalo atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia ae manaomia lava e le Asosi Volipolo lo outou fesoasoani, tulaga tau seleni, fesoasoani po o le a lava le agalelei e maumau i ai, ia e talia ma le agaga faafetai. O a kamupani, ia private or public or whoever, aiga taitasi, i inei Samoa ma atunuu e mamao, maua se fesoasoani tau tupe, lelei le atinaeina o alo ma fanau a Samoa. Ma o le iuga la nei o le taamilosaga liki volipolo o le Teuila 2024. I le vaega o alii, ua tulaga muamua ai le au a Fagalii, tulaga lua le laumua o Tumua, tulaga tolu le i'a sa ma lona youth. I le itupa tamaitai na sola ai ma le au mai Amerika Samoa le side out i le tulaga muamua, tulaga lua le i'a sa, tulaga tolu le aiva mai Niu Sila ma le Teuila. I le vaega o le Queens, na sola ai ma le au a le Amazons le tulaga muamua, tulaga lua le Originals mai Amerika Samoa, ae tulaga tolu le Vailele Queens and Sparkles. Lena ua e maimoa mai le tatou polokalame mo lenei vaiaso, le itulau o taaloga, momoli le agaga o le faafetai tele i le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Ae mo le taimi nei, tofa soifua. The big set piece, Manu Sina. Again. To Brighton. Brighton's got time.